na tayo, birds. Summer event po. Dami ko bang tomato dun sa garden ko. Ayan, ayan mga yan. Hindi yan tomato. Kulay green yan. Hindi malamang. Mga pir yan, mga pir. Kailangan makapag mga 10,000 yan para miss Wispatic. Agay 1,199 na agad. Wow, amazing. Dahil wala, binili ko yung tomato. Wait, stock ba tomato kanina? Oh my god! Oh, damn. Kurbalalilari, Capibarello, Rico di Prismatic yan. Ay, wala. Hindi pa pala akong mafiogia. Dito. Hoy! Oh, amazing. Wow, amazing. Wala ka nang mangalan ka par. Ginawa ko yung method. Siyempre naman. Paki ko kung na-complete ko. Tapos ko. May paki ko lang. Mga prismatic ako. Tama ano. Sa may summer gear shop. Hindi ko maintindihan yung sinasabi ko. Wala namang event shop. Baka nagtatago. Baka Easter. How? Ito na shop. Oh, wow, amazing. Okay na yan. Bala. Nya naman. Ako tumato. Wala ako man tumato. Baka nagtatago yung Easter eh. Tignan ko lang part sa... wala dito. Dito. Ngax, walay dito. Taka nung nga po yung gag. Wah! Wah, wow, amazing. Ano amazing? Ivan Partis Fruit. What is this? Guanabana? Banana? Ay, paldo! Hindi. 40 ano? 40 million lang ito. Oh, amazing. Wow. Wala namang stocks. OA. Stock yung stock. Ay, malapit na baka pa 1,970 na. Oh! Wow! Paldo! May ilipat is.
dyan. Common chocolate. Ay, 3 hours pa pala. Wow, amazing! Ay, laki! Ano yan? Che! Pausan ako. Dati daw. Tumatok. Berbalaw ni Luli Loli. Abising labu. Bingo bell, delay. Bingo labu. Sana malanding dun kahit wala akong ano dun. Mirror. Wow, amazing! No, shortcut. Alib na ba? Nare-range quit na ako. Mamaya pag nahulog na yun. Wow! Amazing! Tomato. What's that? Coco Vine. Coconut? Ay pala color coconut. Coco Vine. Wow. Rara, tamay. Dirigo ko pa tayo ah. May ganyan ka pa. Minsan na lang naman magmumunlit. Laos na yun. Yung celestial talaga dati. Warm bridge palagi. Pero pag may malaki na akong melon, ayang, alam nyo na. Oh, what a bridge. Lemon juice. Lemon juice? Mag-spelling mo par. Hindi mo inatch. Ready na. Oh, amazing. Bibolma sa Dragon Ball Z. Wow. It's the Growth Garden. 7 minutes na pala ako nag-i-speed. Nagre-record. Bye-bye mga pirigos. Ay. Idlak ulit. Ay. Bye-bye mga pirigos.